Халлаан тымныйбыт. Сунтаарга да халлаан тымныы эбит. Тойбохой кооператив 2023 сыллаахтан бэйэлэрэ үүннэрбит бурдуктарыттан комбикорм оҥоруутун саҕалаабыта. Онон бүгүн биһиги уолаттар үлэлэрин-хамнастарын кытта билсиэхпит. Дорооболорун! Үлэ-хамнас хайдаҕый? Хамнас үчүгэй бэтэҥҥэ. Тыа сиригэр үлэ суох диэн үгүс киһи киэн сиргэ талаһар буоллаҕына, уолаттар арыый да атын суолу тобулан, ыһыы үлэтинэн, салгыы комбикорум оҥоруунан дьарыктаммыттарын киһи хайҕыы көрөр. Бу буоллаҕа хорсун санаа, ийэ сиргэ чугас буолуу. Бу кооператив хас сыллаахха тэриллибитий? Кооператив бэйэтэ уон сыллаахтан үлэлиир. Ол уон сыллаахтан бааһыналары үргүтэн киирэн барбыппыт. Лимонлааны күһүсга ыһабыт. Күһүсга бааһыналаахпыт. Тойбохой эрэһиригэр да или улууска? Тойбохой эрэһигэр ыһабыт. Маннатан чугас бааһыналар бааллар. Судааны хөргүтүөхтээх былааҥҥа сылдьар элбэх. Кооператив кытыр хаскытыйды? Дигинэ мүккибит. Ээ. Били сезонунан дьоннаймылаһабыт. Хүрдээх күстээх анаалаах эбиккиппит Ол 200 га хирилаан да, өссө бу комбикорум оҥорор хобуот тэринэн. Бастаан аҕалыйбытыгар биэс хас этибит табаарыстарбытын кытта. Онтон үлэлии сатааппыт, үлэлии сатааппыт, сорохтор уже дохуота суох иин дэннэр уже атын үлэни буланнар, хайааннар барааммыттара билигин онно манна үлэлии сылдьаллар атын сиргэ. Эһиги бэриммэккэ. Хаамай тулуурдаахтары бэриммэттэр диэн да? Ээ, маннык буолуохтаахтар буоллаа дии, дьиҥнээх эр киһи, көрүн бу хаха уолаттара. Дьэ, көрүөхөйүн эрэ комбикормнарбытын игин дии. Эбиэс, ячмень баар бу. Аха. Ол пшеница сытар. Итини буккуйабыт. Ол аата эбиэһи, ячмени уонна Пшеница. пшеница ити үһүөннэрин ыһаҕыт. Үһүөннэрин ыһабыт аха. Үһүөннэрин ыһабыт, уонна үһүөн уонна үһүөн хомуйабыт. Былырыын моллоона туох Минсельхоз техмодернизация диэн программатынан комбайн ылбыппыт. Онон түргэтээт ол иннигэр кичи японскай комбайннаахпыт. Ол Этэ ол онон хомуйар этибит. Охта көр, холобура бу тэринэргитигэр иин техникаҕытын иим хото һэм биир маннык үлэлииргэ техника наада буоллаҕа дии. Оны иин барытын хатта хайаабыккыты? Биир штука эргэбэлэр үстээтибит бастаан хаалыбытыгар. Уонна барыта туох этэ. Дьон наймыылаһан уонна били эргэ хопкоста хаалбыт техникалары туохтары булуук диискэ диэн курдук ону хөргүтэн уонна бу эн бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүөн диэн баар буолун Оннук ээ. Бу крестяҕыс КПК ким Көмөлөспүтэ дии. көмөлөһөн улаханнык көмөлөһөн уонна уонна Тимур Михайлович Ордахов Трактор техниканы нөнөйөн, көмөлөһөн, онтон нөлөөн хаалааппыт. Бу барыта хаҥа тутуу быһылаахпыт да? Бу былырыын тутуппут. Маны ханнык программанан бу киирдэ? Бу буоллаҕына хорох үбүн уопсайынан хубу комбикормовой бу заводпут линиятын онно хубуну ыларбытыгар хороҕон мула заем ылбыппыт фонд предпринимательства. Хороҕон моллааны улуус уйуммута. Улуустан туох субсидия ылбыппыт, онон онон туттубуппут. Оччоҕуна да бу бу мантыкайгытын барытын заем хайчы булаҥҥыт бу туттугут дии гаражкытын. Заем. Уа. Кых олоттара бүккөппүттэ. Е кредит кудук буоллаҕай дьин тукайын. Бырыһыана иин үрдүк. Ох, бу улус иһинэн буолан бырыһыана кыра улус путайаммы дигинен. Оннук Ото бу уммата улахан маҕай бу дигинен. Бу тутуута даҕаны бу оборудование даҕаны бу оборудование тибете бес Биэс аҥаар Уу, мен олох өйбөр ыйытарым бу диэн бараммын көбүс лучше ыйытымыахха дии санаабытым дии. Аха. Ону ол умматын аҥаарын дигин хайа туох уйуммута ол субсидия биэрбитэ улуус. Онтон ол аҥаарын туох заем ылбыппыт. Отон бу зданиетыгар төһөн? Ото зданиетыгар зданиетыгар Бэйэбит эҥин үлэлээн бу. Табаарыстар кэлэн көмөлөһөннө, бырааттар кэлэн Дьон көмөлөһөн дии. Материалыгар эрэ орос. Материалын буолла бу холобура маһынан бэйэбит кэрдэммит, бэйэ бэлэмнээн бэйэбит элбэтинэн эҥин диэбит курдук. Ата бу тимирдэрдээх дии. Тимирдэрин эҥин. Бу бэйэбит күүспүтүнэн туттубуппут. Бу аркатын барытын бэйэбит бартан. Хата уолаттар барытын бэйэҕит сатыыр, үчүгэй доҕоттордоох, эһигини өйүүр дьонноох буолан да дии бу хаҕалаабыт дьыалаҕытын маннык хамсанылах. Дьэ тугу оҥорон таһаараҕытый? Тин бу оҥорон таһаарабыт. Бу. Ой, көрүҥ эрэ бу. Комбикорум, көрүҥ эрэ бу. Бу ынах киэнэ дуу? Ынах хииритинник. Размердаах киччиги үһүлэрин хииллер. Өссө дьигинэн үс араас размер оҥоробут. Иннээр улахан эмиэ оҥоробут. Иннээр кыран эмиэ оҥоробут. Ити уонна улахан көтөрдөр хииллер хитин Ээ, маны дьэ. Улахан индюк, итинник размердааҕы. Көрүҥ бу мин либер ылан турар комбикормум, ынах сир комбикорума дии. Бу буоллаҕына 30 бырыһыана эбиэс, 30 бырыһыана ячмень, 30 бырыһыана пшено. Пшеница. Э, пшеница уонна кыракый соломо эбэллэр уонна биир бырыһыан цеолит уонна биир бырыһыан кэмпэндээйи тууһун. Ол аата диэххэ наада, барыта сунтаардар бэйэлэрин олохтоох сырьёларыттан диэххэ буллаҕа дии. Наһаа дьон дьэ төһө биһириирий? Тэйин ылаллар. Аты билин хаас үөһүтэрээһин элбээтаҕына. Хайҕаатылар да. Холобура былырыҥгаттан ылата иһин дьоннор биллэхтэрэ дии. Ыллара. Аан бастаан бу ынах сир комбикорум оҥорбуккут буолуо дии. Онтон билин өссө хайдангыт аны кууруссаны эмиэ оҥордугут. Көтөрү. Билигин көтөргө оҥоруохтаахпыт. То диэтэххинэ билигин эти Бүлүчээн Андрейын кытарыгын биир үлэлэһэбит. Ыстаас биир үлэлиибит. Ону уоллааны билигин кини индюкатын таһаарыахтаах. Курсэллэн таһаарыахтаах специально кинилэргэ ана кыччый көтөр чоппуускаҕа старт рост диэн оҥоруохтаахпыт. Онно специально БВМК диэн хакастаахпыт. Новосибирскайтан онно ону ону буккуйаммыт оҥоруохтаахпыт. Именно ол ол туохпут биһиги бу бу сырьёбутун кытары тэҥнээннэр оннук ырысыабынан айыллар, оҥороллор. Улахан көтөр диэн хаас, индюк, ди курса киирэр да онно? Улахан курса киирэр бу. Бройлердерге игин ди. Көрүҥ эрэ бу балар киэни арый кыра ди. Ырысыаба маалатын буолар уонна тууһагын хуох буолар. Ээ бу тууһа хуох уонна бу көрүҥ арый. Состава атын буолла дии бу? Вот состава оннук эрэр соотношение атын буолар бу. Ячмень элбэх буолу көтөрбүөнэ. Көтөрбүт ячмени элбэҕи сиирде. Элбэх буолар. Оны пшеница элбэх, эбиэ аҕыйах буолар манна. Аны холобура бу эһиги читэҕит диэти бу ынах киэнигэр эбиэһэ бачча кууруссаҕа бачча эгин диэн итини барын эһибэҕэ түөрэттигит да Или Ото үөрэтэн уонна рецептор бааллар бу. Таҕыста дьиэ оҥоһуллан, мантыкайдарбыт бэрэбиэккэ хайын барар дуу суохту. Дьокуускайга анализ ыытабыт. Ону анализ түмүгэ хайдаҕый? Үчүгэй дииллэр. Чөккөй де. Олох качествота үрдүк диэтилэр да. Отон дьигинен Содержание протеина үрдүк. Привозной да үрдүк, белога барыта биһиэхэ. Протеин, Белок клетчатка. барыта үрдүк диэ. Сунтаарга кэлии бурдук тыһыынча сэттэ мөһөөхтөн саҕалаан 2 200-гэ тиийэр. Онтон бэйэ сиригэр үүнэн тахсыбыт бурдуктан оҥоһуллар комбикорм сыаната төһө буолуой? Оттон да дьэ биир куулбут төһө сыанаҕа барарый? Манна оллаана 1004 мөһөккө барар. Бэҕэ тискитигэр де. Ата эһиги сылгыт соруккут диэн холобура бу Сунтаар иһин фермердэрин дьонун хааччыйааһын бу дии. Бастакы бастакы сыл дии. Онтон оннук. Улуу сиринагын. Онтон баабылаатыппыт. Онтон бэйдигинэн буламмыттен туохпутен бэйбит манна үөлэниэхпитин баҕара хотон туохпутун баҕара. Титиннэ билигин моллаана улахан туохпут проблема уттен кыалга уттен бу зернохранилище туох. Оннук Эргэ эбит хоппос зернохранилищетыгар ууран турабыт, онтугар бүтүлбүт. Эргэрдилэр бүтүннүү улаар тураллар. Онно биле зернохранилище надо, онно зерносушилка диэн надо. Быйыл пшеница вот полный үүнэн киһи делитинэн курдар условията диэн олох ыныр үлэ диэн ол баар эбит пшеница курдааһына диэн. Ол хайдах курдаҕа дии илиини? Илиинэн күрдэҕинэ. Күһүҥҥү хомуур барыта онно үчүгэй баа ыскылаакка киирэн хоп курдук турара эбитэ буоллар эһиэхэ өссө үрдүк хаачыстыбалаах комбикорм оҥоһуллан тахсар буо дии. Качество толордуур. Бу. Ячмень. Ячмень диэн сахалыыта сэлиэһинэй буоллаҕа дуу? О, элиэһинэй иҥнэн пшеница ба. Ээ. Ячмень, ячмень. Хомунна көрдөрөр кини ыйааһынына. Ээ. Манна көрдөрөр төһө буолбутун. Онон билэҕин билэ, точно көрдөрөр бу. Аа. Холобура манна Нешмен бачча киирдэ, эбиэс бачча киирдэ диэн көрдөрөн иһэрдэ. Көрдөрөн иһэр. Аа. Билин ата тугу оҥороору сылдьаҕытый? Кыратык көрдөрүөҕүт бу биһиэхэ. Хатыра кыттыстахпытына хатанар буоллаа дии, а? Туох санааттан бу манна ылсыбыккытый? Үлэлээбит үлэбит хаалаҥаалар это рынок ылбыта Ээ, ол ыһыынан дьарыктаммыкка хаалаалы. ол иһин. Ой. Инэн бу комбикорма диэн конечный результата комбикорм бу. Дьэ, барда. Аха. Бэт күүстээх эбитти. Дьэ, көрүҥ эрэ. Аха. Ол кыһылы көрөҕүн дии. Ол кыһылы көрө-көрө соотношениетын көрө. Бачча киилэ эбиэс, бачча киилэ нэшимиэн диэн. Бу пшеница диэ. Пшеница диэн дьэһэлиэһинэй бу. Да. Бүттэ. Бу. Аха. Көрүҥ эрэ бу. Үһүөннэриттэн алталыы киилэн ыллын дии. Онно курдук. Насоһунан оборон ылан баран бу мээкэлээн кэбистэ дии. Аха. Манна илдьиһиннэн быраҕар. Олох илдьиһиннэр дии. Ханха сөйбүт. Уонна отходун туспа дии. Маннан кэлэр, бу кэлэр. Аха. Быыллаах үлэ да? Быыллаах. Аха. Бу буккуйар онно манна түһэрэр. Бу түһэрэн баран ол онно барар, ол, ол кута турар. Ол үөһэ. Бу атаҕын аайы туохта датчиктардаах. Ону буоллаҕына бу тахтаах ол иһин ол маны бу манна такой значение только төгүллүгүн бу. Э, бу атахтарыгар бааллар дии датчиктары. Тахтан биир средний таар. Көр, тугары-тугары холбоотун аҕай дии кэссээрийдэ. Секретный баайтык тугары холботолур. Маны холбоодум бастаан бу гранулятор диэни. Бу грануляторга киирэр. Оттон буолла грануляторга киирэн баран манна бу ол онтон бу дозатор диэннэ. Дозаннан түһэрэр бу бачча Ону маны үтүрүйэн аҕалан манна кутар. Манна эмиэ буккуйар Аха. Онтон буолла тахтаа били быһылыйдаҕына гранула буолан таххыаҕа сылыйа илик бу. Ээ. Бу билигин сылыйбатах буолан мээркэнэн таһаарар диэн. Ото итиччэ улахан ити тугуйдамаҕын. Бу тахсыбыт гранула баран истэҕинэ мээккэтин уонна итиитин олорор. Ыгыы ыгыы кэнниттэн сылаас гранула таххарда. Ону хойутар итии баран ылар. Отурбаларынан олорон ылар. Уонна били сөт гранула буолбатах дробленый эттерин эмиэ олорон ылар. Оччоҕуну көрөрү отход инньэ баран түһэр да? Отход ин түһэр. Оччо биһиэхэ үчүгэйбит манна түһэр диэ. Ой, бастаман тамарым оğlum, бункерге түһэр. Ээ, хата Аамай не диэ. үчүгэй, конечно. Аха. А? Hemen yapıştı. Ой. Ара, бурара. Урут манныгынан дьарыктамматах иһин буоллаххаччы. О. Она киһи түргэнник үөрэнэр эбит да. Вот өнөр келедек түгөрөмүт. Аха. Почти икки наладкалааппыт. Маны бэйэбит таҥмыппыт. Ээ, олох илиигитинэн тахытынан тутан дии. Өнөр ону маны бара боруобалаа. Кыттады Да, онно туохпут эрэ эмиэ тыһаа да тыһаа буолар дии. О, бу транспорт өртөйөр. Ээ. Да, бу. Гранула таккан баран манна бункерге түһэр бу. Манна бырайыакта. Бу иһигэр туолан мунньар. Аха. Онтон мантан дьэ куулга барар Онтон угаҕат бии манна Ээ. Манна куулга угабыт дьэ. Александр, холобур эһиги бу туох сылтан ыһыыга барбыккытый? Ото үлэ хуох, туора Канада. Онно ти би урут оҕо сылдьан ол бааһыналарга үлэлиир этибит. Капуста үүнэр сылдьыбыт. Бу табаарыс кытта бииргэ оҕо сылдьаммыт. Онтубут мин санааммыт ото үлэ хуох бу. Онно туу дьарыгырыахпыт үлэ ылбаттар ханна даҕаны. Онтон Э, давай, ыһыыга барыахха диэтин. Техника бааты мунньууппут, үлэлии сылдьаммыт. Табаарыстарбын кытта бииргэ. Уонна улахан үлэ бүтүөҕэ давай то от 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 иин наада дииллэр бу дьоннор ыыталлар бастаан. Ыһыы от иин ыһар этибит бастаан. Онтон бурдук үүннэрэн маан от курдук оттооммут рулонна аны атыылыыр этим. Биилэ суган көрбүппүт. Эми атыылыы хатааппыт, ылбатахтара ини. Пахай сиилэһэ ылбатылар диэ. Онтон дьэ, это маннык комбикорм оҥорон көрүөххэ диэн. Адьа хайдах смелай хорсун тугулбыккытти быһаарыныын ылбыккыппытта. Атын билиэн холборо бу комбикормнарга татыыга сүйдүк бараллар да? Ынах күһүн уонна бу хаас ынах төрөөбүтүн кэннэ ынах уулаахыртаҕына тохтоон хаалаллар эбит. Көтөрдөр илгэрэ тыгыналлар. Тоҕон улахан хаһаайыстыбаларбыт улахан ылса иликтэр үчүгэйдик. Улахан олох полном объеме олаллар, биһигиттэн олорор буоллар. Онно манна коммерциально баалар, кэлэн атыылыы олороллор. Олорон ол хоҕуруутуга комбикорума отходтар оҥоһуллар барыта. Бурдуга хиир бурдуга оҥорор дьоннор бааллар Краснодар диэн Да, да, да. Аха. Ол отходтарыттан оҥоһуллар. Комбикорум бурдук дьиҥнээх маннык бурдуктан буолар. Ото бу эһиэн олох дьиҥнээх үрдүк хаачы. Маннык хайаан көрөтө. Хайыбыт мана хайыбыны? Мана хайдар тарабыт те манна. Она манык навында. Тап. Дьэ ити курдук киһи билбэтэ үгүс. Үчүгэйдик үллэн-хабыллан таҕыстаҕына үчүгэй бурдук аатырар. Онтон дьиҥэр дьыала үллэн тахсарыгар буолбатах, сүрүнэ састааба. Сүөһүгэ, сылгыга иҥэмтэтэ буоллаҕа. Барахсаттар син биир киһи курдук буоллахтара. Доруобуйаларыгар туһалаах буолуон наада. Бу маны бэйэм баран оҥоттор буолбут иккиэн манныккынаат маны бу завод заводугар баран дьиэппит. Ээ. Алексейдиин. Бу мантыкайгытын дьиэ. Барытын. Бу линияны барытын. Аха. Бигэ маннык наада, маннык наада, маннык. Гинехпытын баҕарабыт иҥин Аха. Пожеланиеларбытын бар. Били эрдэттэн үлэҕитин чэпчэтэ сатаан буоллаҕа дии. Ол оннук хата ылынан үчүгэй баайдык хайыыллар эбит да. Оо, бүттэ. Отон 5 кило көрөрү тохто. Это бу нуул буолар манна. Аха, нуул буолуохтаах. Холаата 35 кило кутулунна диэн дии. Элбаттаан турар. Аха, ээ, алқас. Уйааһын. Ону манылабыт. Аха. Уу! Дьэрэ! Уа! Көрүн! Оннук буолар. Бу. Наһаа үчүгэй дии! Кыраһыабайын. Барыта бу Сунтаар сиригэр үүммүт бурдуктартан, туустан уонна сиэнньиттэн оҥоһуллубут комбикорм. Ото маны Ыттарыгар ылаллар дии маны. Ыттарыгар бачча үчүгэй да. Булчуттары маны ойуур гидде бараллар. Булчуттарга. Чисто бурдук бото. Ото лиһэтэбин диэ. Иэххэ да надо булла. Аччык кэмнэргэ. Аччык кэмнэргэ маны иһиэххэ да эбитэ. Ото кыжы барыта дии уонна билээн этэргэр тохто буккааһа суох куһаҕан от оттон ине оһолуу ботах буоллаha дии. Бу маннык наһаа сүүт туохтан дии. Дьэ. Ото дьонноргут төһө ылаллар? Пока сыаналыы иликтэр да. Тоҕо улаханнык билбэттэр. Үллүбэтигин дииллэр, үсүөдүк. Отхуот үсүөдүк үллэр. Үскэ. Онтон бүтүн бурдугун кыратык үллэр бу отхуоттааҕар. Онуннараан отхуот буолан били от, мас ол иһин үллэр бу. Биһэннэри комбикорм үллэригэр үөрэнэ ааллахтара дии. Өйдөөбөттөр ото просто. Ото үлүннэҕинэ хайдара үчүгэй баайтык көстөр бут элбэх иин курдук дии. Чэ баран араарабыт да наһаа быыллаах эбит да. Дьоннор төһө сэҥээрэллэри бурдугу иин холбура хаатар маннык бэйэ сэлиэһинэйин ылыахпыт этэйин дииллэр да. Онтуй дьоннор бааллара. Аҕыйахта иитэр аа. Маннык мөһөөчүккэ ылан боруобалаан көрүөхпүт дии бараллар. Киһитин хастыы бирэҕит? Ээ, инни бэртэлээһэ аҕыйаҕы баар. Эһэ, боруобаҕа таах бэртлээн бэртлээн кэбиһэҕин. Кыаҕа төһөнү кыамтатабын? Бэйэтин кыамтата буоллаҕына ити Ээ. Би оннук элбэх потребна суох ол иһин. По заказу оҥоробут. Сразу ыытан иһэбит оҥоробут. Манна мунньаастахпытына миэстэбит суох буолар. Ол иһин. А так 5 тоннан оҥоруон сөп дии күҥҥэ. Уоту төһө сиирий да? Наалбах уот уоту сиирэ буолла да? Аны уокка киһи эмиэ элбэх бахачин төлүүр буолла. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр би манныгын дьоҥҥо субсидия көрүөхтээхтэр дии саныыбын. Уокка. Электроэнергияны туттар. Оннук ээ. Баһиэхэ хаамыр оскуота ол буоллаҕа дии. Дии мин киирээт даҕаны көрөн баран маразы. Уу, маны үлэлэтэргэ доттон комбикормум хыанатын хабар дуһаппат тубу. Бу маны барытын үлэлэттэхпитинэ 17 киловатт, примерно 100 киловатт чааска. Уу. Тумуллааны где-то чак бурубугун койнун хаян түгүллэҥэһэ. Математикаҕын хаам өлтөх. Биир тыһыынча чааска утка барар. Биир тыһыынча диэ. Уу, сүбэ, чэ, 12 чаас үлэлээтэхпинэ 12 тыһыынча. Уокка барар. На полную мощность. На полную мощность. Уолаттартан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн көмө баар дуо диэн ыйытабын. Онуоха аймана түһэллэр. Туох баайы Комбайнынан ныбыт, таҥ бөллөр үсүллүбүт, манна улуус бүтэмэ көмөлөстө бу туттарбытыгар. Улук бэйэбитин биир урукку курдук урулуоннан атыылыы хатыыр дьэтик буолар. Ди, наһаа шүдү бу үүннэрбит бурдукку да, онтукайгыт тиһэх уһугар бу бүтэһигэр бу туох буолан тахсар бу. Комбикорум. Онтон хаамай үчүгэйэ да маны дьоннор ынахтарыгар ылан баран уу бу тойбохойдор комбикорумнарын хаа да үчүгэй дии дии быдьаһа быдьаһа ылар буоллахтарына дьэ ол хаамай улахан ситиһии үөрүү онно буода. Ата мин эһигини көрөн бараммын санаатым эбит смело үлэ хуох иин диэн бараҥҥыт бу ыһыынан дьарыктаныхха диэбиккит тоҕо эрэ һылгыга барбатаххыт, ынахха барбатаххыт. Ата киһи бар оннук һылгылаахпат. Киһи барта һылгылар. Ынах оттон. Киһи бартан ахтаахпа. Ынахтан этибит, ынахтан onu алыппыт хоппу. Хиргинин оҥостуоххун бастаан. Хата ынагынан бараҥҥын тугунан аһатай аһатыаххын. Ээ, дьэ маладьыастар. Хаама хепке токкуйдура биккитчи. Ди ынаҕы иитиэн иннинэ биле пикке дылы аһылыгын токкуйдуохтааххын буоллаа ди. Ынах үүтэ тылыгар буоллаҕа ди. Дьэ билигин уже баар баазабыт билигин. Онон дьокотонноноор сылдьыбыт. Хас 2-3 сылынан. Ыскылаат, онтон хотон. Билигин биһиэ холобур туох баран эрэрбат урукку хэбиэскэй хаҕынааҕыга киирэн эрэбит кооператив онну курдук коллективизация баран эрэр онну курдук на базе биһис КПК-быт базатыгар онну диин оҥоруохха сөп билигин. Буолна хирдер бааһыналар ыһылла буолнай бурук бааһыналар. Бүтүннүү хаба үүнэн эрэллэр ойуурунан. Оны биһи хылаайаман эбэн иһиэхтээх диэн былааннаах. Бааһына иэнин. Бааһына бааһына бутун хөргүтэ хөргүтэ эбэн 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 онтон мантыбыт мощнан улаатынар пыйт. Аңынды былааннаах. Улахан баайы объекпытын хылыттарбытыгар. Ата вот. Хылыттарбытыгар эми гороскоп болны. Маһынан. Тугун Барытын бэбит. Маһынан. Ханныбыт эҥинчэ. Постоянно движение ханжааммат. Ага. Онно манна туора эми программа курдук баар олар. Газгольдерынан игин хылыттар курдук. Аныгыл үчүө бат хайылар да. Ага. Хистер нагалан тураралар газ оох. Ага. Бихан навар хажам программаны көрө көрө. Эһиги уоллаана оһоххут манна ханнары инде турар да, титтиөр турар да. Уонна мас маһанан оттуллар. Ата хата бэйэҕит техникалаах буолаҥҥыт маһы тиэйэн аҕалан онно эрэ кыайаҕыт буоллаа дии. Холобура, күн дохуоттаах да бу. Ito атыыга барар билиэмэтигэр дохуоттаах. Хорох хорох кэмнэргэ үлэһиттэрбит мэр хамнастыыр уонна бээр хамнаа хоохойдор кэмнэрдээх Эн бу манна үлэҕэр холобура бу оһох отторгун, бэйэн тугу үлэлииргин хамсанаргын хаччыга таһааран аахпаккын буоллаҕа дии. Ох, вообще аахпап. Мин ону хоту болар болнай болар. Себестоимоһабыт да дии холобура. Ону биһа Бэйэбит үлэбитин хаһан аахсыбаппыт. Барыта бэйэбит дьэп ол барытыгар бу любой оһохпун бэйэбит тобут бэйэбит трактористыыбыт. Бэйэн ыһаҕын, бэйэн күрүө тутаҕын. Бэйэбит хомуйа күрүөҕэ барытыгар. Аны курдуаһына да, куллааһына, тиэйиитэ, манна аҕалан комбикорум оҥоруута диэ. Олох тиийинимээр гыннахпытына дьонно нимайдыы. Аны Олорбутун хамнастыы. Бэйэҕэр хаччылбаккаҕын аны олоргор хайыы. Олоргор биэрэ Ото чэбити бастакы иин хылларга ник боло ди хасара хылда. Онто хин киһи көнөрө болу ди. Көнөрө. Хахан эрэ да. Бу хакалары көрүҥ ээжи маннык күстээх ханаалаах болон төһө да ыарахан буоллар да хин биир биһиги инникибитигэр эрэллээхпит. Дьэ бу курдук уолаттар ыараханы аахсыбакка үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Киһи кинилэртэн холобур ылар. Булгуруйбат модун санаа, сахалыы толкуй, үлэттэн толлубат буолуу уонна ийэ сиргэ таптал барытын кыайар. Оҕо эрдэхтэн доҕордуу уолаттар Алексей Сидоров уонна Александр Егоров хорсун буолуу уонна баҕа санаа күүһүн бэйэлэригэр түмэллэр. Онтон кыайыы хорсун дьону сөбүлүүр. Кинилэр хайаан да сыалларын ситиһиэхтэрэ.